Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi di dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Topik kita pada hari ini, Ustaz sudah robah, walaupun sebenarnya dalam jadual, kalau tidak salah topik hari ini jenis-jenis puasa. Tetapi karena bab puasa telah banyak kita singgung dan bahas, sesuai dengan banyak permintaan, supaya Ustaz kekalkan untuk setiap hari Sabtu, Ustaz akan bercakap tentang ayat-ayat iman. Ayat-ayat iman. Kalau ayat-ayat iman ada 89 kali disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Sedangkan panggilan Allah terhadap orang kafir, ya ayyuhalladzina kafaru, hanya sekali. Panggilan Allah kepada manusia, ya ayyuhan nas, hanya 20 kali. Ayyuhan nabi, ayyuhar rasul, hanya beberapa kali. Tetapi karena sayangnya Allah kepada orang-orang beriman, Allah panggil sebagai suatu sanjungan daripada Allah kepada orang beriman. Allah sebut sampai 89 kali. Dan karena Ustaz sendiri sudah menulis, dari 89 itu 53 ya ayyuhalladzina amanu. Jadi Ustaz ketika membahas ayat-ayat iman, Ustaz akan sertakan dalam Facebook nota-nota yang Ustaz sudah tulis. Ustaz sudah maklumkan, mudah-mudahan para jamaah dapat mengikuti ceramah pagi ini bersama nota. Ayat-ayat iman yang pertama, minggu lalu, juga Ustaz sudah masukkan, selain daripada pelajaran hari ini, yaitu di bawah tajuk sabar menghadapi ujian atau cobaan Allah. Kalau ya ayyuhalladzina amanu menurut urutan dari depan, bermula dari ayat 104 dari surat Al-Baqarah, di bawah tajuk jangan meniru perbuatan orang kafir. Nah, menurut urutannya yang kedua pula, siri yang kedua, yaitu ayat 153 dari surat Al-Baqarah, yaitu
Perintah Allah Subhanahu Wa Taala agar kita sabar menghadapi ujian. Dan supaya pembahasannya lebih lengkap, Ustaz ikuti dengan ayat 154, 155, 16, 156, 157 supaya pemahaman kita lebih lengkap tentang begitu besar fadilat sabar menghadapi ujian Allah. Nah, Ustaz langsung saja kepada ayat yang kita ingin tuju. Ustaz hanya baca satu ayat saja. Dari 7 daripada 5 ayat itu, Ustaz baca satu saja. Nanti akan kita sebut ayat-ayat berikutnya dalam penjelasan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Hei orang-orang yang beriman, minta tolonglah kamu dengan sabar dan salat. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Ini ayat ini yang akan menjadi fokus pembahasan utama kita dalam ceramah pagi ini. Orang-orang beriman, minta tolonglah kepada Allah melalui sabar dan salat. Dan Allah berjanji, sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Apa maksudnya? Okey, tafsirannya begini. Kalau pada ayat-ayat sebelum ini, maknanya sebelum ayat 153 tadi, orang-orang beriman, minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Sebelum ayat-ayat ini, Allah menyebut nikmatnya kepada kaum muslimin yang wajib mereka syukuri. Nikmat wajib disyukuri. Maka pada ayat ini, ayat yang Ustaz bacakan tadi, Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan pula kaum muslimin mukminin bahawa perjuangan mereka dalam menegakkan kebenaran akan terus meningkat. Bahawa perjuangan mereka dalam menegakkan kebenaran akan terus meningkat dan akan menghadapi berbagai ujian, cobaan, penentangan, bahkan sampai kepada peperangan. Jadi Allah tidak sampaikan mesej itu. Itu sebabnya Allah berfirman, Ustaz ulang sekali lagi, Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Orang-orang yang beriman, minta tolonglah kamu kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Apa penjelasannya? Kita pernah sebut, terjemahan Al-Quran ada dua jenis. Terjemah harfiah, sebagaimana kita terjemahkan tadi, literal translation atau direct translation. Ada terjemah yang satu lagi namanya terjemah maknawiyah, yang dipanggil dengan tafsir. Apa dia? Ingat, mengambil kesimpulan hukum mesti melalui terjemah maknawiyah atau tafsir, bukan melalui terjemah harfiah. Belajar boleh, tapi mengambil kesimpulan hukum halal haram, boleh tak bolehnya melalui terjemah harfiah, tidak. Mesti melalui terjemah maknawiyah atau tafsir. Dalam ayat ini Allah memerintahkan orang-orang beriman agar mereka menghadapi segala rintangan dengan penuh kesabaran dan memperbanyak salat. Hadapi rintangan itu, ujian itu dengan banyak sabar dan banyak salat. Sehingga dengan bersikap demikian, maka akan menjadi kecil dan ringanlah segala kesukaran dan cobaan, karena Allah senantiasa bersama orang-orang yang sabar.
Nanti kita akan jelaskan apa makna Allah bersama dengan orang yang sabar. Dia ada makna tersendiri. Dia akan menolong, dia akan menguatkan dan memenangkan orang-orang yang berjuang dalam menegakkan kebenaran. Itu janji Allah. Kata Syekh Al-Maraghi dalam kitab tafsirnya Al-Maraghi, makna ayat itu, hai orang-orang yang beriman, mohonlah kamu pertolongan untuk membangun agamamu dan agamamu dalam menghadapi segala jenis kesulitan atau musibah dalam kehidupan dengan sabar dan salat. Yes, itu dia tafsiran atau terjemah maknawiyah. Kita teruskan dulu. Dengan kesabaran kita dapat menghadapi semua kesukaran dengan cekal hati dan tabah. Dan dengan salat pula, kalau tadi sabar kita boleh cekal, dengan melalui salat pula dia akan mempertebalkan keyakinan kita bahawa hanya Allah saja yang maha besar, maha agung, yang mampu menolong kita. Dan selain Allah semuanya kecil, termasuk musibah atau kesulitan yang sedang kita hadapi. Kita dapat ujian bermacam-macam, orang cemoh, orang caci, orang fitnah, orang dengki. Semuanya itu, ayat ini seolah-olah memberi isyarat kecil itu. Kamu hendaklah mendirikan salat. Tawakal pada Allah. Itu sebabnya ada satu orang semalam bertanya kepada ustaz bahawa dia telah dapat musibah, difitnah orang ini dan itu, padahal dia tidak buat perkara yang tak senonoh yang dituduh. Ustaz kata, cuba ikut sikap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapat bimbingan langsung daripada Allah berdasarkan ayat yang ke-48 dari surat Al-Ahzab. Surat Al-Ahzab ayat 48. Apa kata Allah? Apa firman Allah? Wala tuti'il kafirin wal munafiqin wada' adzahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Artinya, wahai Muhammad, jangan kamu patuhi kehendak orang kafir dan orang munafik. Kafir lain, munafik lain. Kafir non-Muslim. Munafik ini orang Islam, tapi yang jealous, yang hasad, dengki, sehingga kita difitnah. Allah sebut dua-dua sekali. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Jangan kamu patuhi, jangan kamu ikuti kehendak orang kafir dan orang munafik itu. Lalu apa kata Allah memberi nasihat pada Nabi? Wada' adzahum. Jangan kau pedulikan gangguan-gangguan mereka itu. Jangan pedulikan. Jangan kau anggap besar sangat. Memanglah hati sedih. Tapi ada lagi yang lebih besar. Apa nasihat Allah setelah melarang mematuhi orang kafir dan orang munafik? Yang kedua, jangan pedulikan gangguan mereka. Lalu apa kata Allah? Memberi kunci supaya kita jadi kuat. Wa tawakkal 'ala Allah. Serahkan dirimu kepada Allah. Wa kafa billahi wakila. Cukuplah Allah sebagai pelindungmu. Itu sebabnya bila difitnah, bila dicaci, bangkit malam, menangis, mengadu kepada Allah. Ya Allah, aku telah bantu banyak orang. Ya Allah, aku telah buat. Aku tidak buat penyelewengan. Tolong aku ya Allah. Doa pada Allah. Sebagaimana semalam kita dah sebut, doa sepertiga akhir malam
sangat makbul, didengar oleh Allah, dan Allah akan penuhi hajat kita. Ini sebagai contoh. Salat dikhususkan sabar. Ingat ya, itu panduannya ayat 148 dari surat Al-Ahzab. Walaupun itu pada asalnya untuk Nabi, ingat kaedah dalam ilmu tafsir, semua arahan Allah kepada Nabi juga sebenarnya adalah untuk umat. Apalagi Allah telah berfirman juga dalam surat Al-Ahzab ayat 21. Allah sebut, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Kita teruskan. Dikhususkan salat dan sabar di sini. Karena sabar adalah amalan batin. Karena sabar adalah amalan batin yang paling susah bagi tubuh manusia. Tidak sabar ni memang susah. Sedangkan salat pula adalah amalan zahir yang paling sukar, karena ketika sedang melakukannya, kita mestilah merendah diri dengan sungguh-sungguh di hadapan Allah dengan penuh khusyuk. Bukan hanya khusyuk hati, mesti ingat kepada Allah, tetapi juga khusyuk anggota. Tak boleh banyak bergerak. Itu maknanya khusyuk. Khusyuk ada dua jenis, khusyuk hati dan khusyuk anggota. Dan atas dasar inilah diriwayatkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan segera beruduk dan selanjutnya mengerjakan salat jika beliau menghadapi kesulitan sambil membaca ayat ini. Nah, sambil membaca ayat ini. Ayat 153 sampai 157 dari surat Al-Baqarah. Ini paling bagus, kata ulama tafsir, bila kita ditimpa musibah, lalu kita salat, tahajud ke, salat apa sajalah, salat sunat, setelah Al-Fatihah, baca ayat-ayat ini. Boleh kita bagi dua, ayat 153, 154, 156, umpamanya 3 ayat. Kita baca setelah Al-Fatihah rakaat pertama, dan bakinya kita boleh baca pada setelah Al-Fatihah pada rakaat yang kedua. Boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam ayat di atas, Allah Subhanahu wa taala menyuruh orang-orang yang beriman agar memohon pertolongan hanya kepadanya, bukan kepada selainnya. Sebab doa atau permohonan adalah ibadat, dan setiap ibadat mesti ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Apa kata Allah dalam surat Ghafir, atau nama lainnya surat Mu'min ayat 60, ud'uni rabbukum, qala rabbukum, Tuhanmu berkata, ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku, niscaya aku kabulkan permohonan kamu. Allah offer, mohonlah kepadaku, akan ku kabul permohonanmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula bersabda, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadat. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan derajatnya hasan. Hadis ini derajatnya hasan, maknanya baik. Hakikat ini diisyaratkan oleh firman Allah di dalam ayat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat, dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Apakah petunjuk yang dapat kita ambil dari ayat itu? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, terdapat dari kalangan umat Islam
yang salah dalam memahami makna ayat itu. Hanya kepada Engkau kami beribadat, iyyaka na'budu. Na'budu itu ibadat. Wa iyyaka nasta'in. Dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Kata mereka, ini menunjukkan ibadat lain, memohon lain. Itu sebabnya disebut berasingan. Na'budu, kami beribadat. Nasta'in, kami mohon pertolongan. Sebenarnya tafsiran macam itu, pemahaman semacam itu sangat salah. Itu sebabnya bila mereka minta-minta kepada wali-wali, minta-minta di atas kuburan-kuburan keramat, bila ditegur, jangan minta. Tak boleh minta mesti pada Allah. Allah, saya meminta, bukan beribadat. Nah, ini di antara komen mereka. Sikap demikian sangat-sangat salah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanallah, ayat ini sangat istimewa. Sangat istimewa. Kalau Ustaz boleh sebut, Abdullah bin Mas'ud, salah seorang yang pakar tafsir di zaman Nabi, pernah ditanya, wahai Abdullah bin Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu inti Al-Quran, induk Al-Quran, ibu Al-Quran, apa pula inti atau induk atau ibu surat Al-Fatihah? Beliau jawab, induk semua ayat Quran adalah Al-Fatihah, dan induk atau inti surah Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lihat, menunjukkan bahawa ayat tersebut sangat tinggi nilainya di sisi Allah. Itu sebabnya Imam Ibnul Qayyim sudah tulis kitab sampai 3 volume, 3 jilid dalam bahasa Arab, yang tebalnya 1 volume ni seperti ini. Macam mana kalau kita terjemahkan dalam bahasa kita, bahasa Melayu, bahasa Indonesia? Nama kitabnya Madarijus Salikin, Jalan Menuju Allah. Madarijus Salikin, jalan tepat menuju Allah. Kitab Madarijus Salikin yang 3 volume ini hanya membahas tentang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in saja, satu ayat ini. Ditinjau oleh beliau, ditinjau oleh beliau dari segala angle, ditinjau oleh beliau dari segala martabat, dari segala sudut, sampai 3 jilid. Menunjukkan hebat sungguh ayat itu. Tiba-tiba ada umat Islam yang tersalah memahaminya. Cuba dengar apa kata Syekhul Islam. Syekhul Islam Ibn Taymiyah berkata, memberi komen. Coba dengar apa komen beliau. Inna ta'allumal lughatal arabiyyah minad din wa innahu fardun wajibun li fahmi maqasidil kitabi was sunnah wa muradi syari' min khitabi. Fa inna fahmal kitabi was sunnah fardun wa la yufhamani illa bi fahmil wa ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Coba dengar terjemahannya. Sesungguhnya mempelajari bahasa Arab, ia termasuk sebahagian daripada tuntutan agama. Belajar bahasa Arab adalah dituntut dalam Islam. Apa sebab? Sebab 2 sumber utama agama Islam adalah Quran dan Sunnah, dan kedua-duanya berbahasa Arab. Tidak salah kita membaca tafsir Quran atau syarahan hadis
Tetapi apabila kita dapat memahami bahasa Arab, lagi lebih tepat. Itu sebabnya sebagai contoh, ittaqullah, bertakwalah pada Allah. Tak boleh diterjemahkan hanya sekedar takutlah pada Allah. Tak cukup. Itu terjemahan bebas. Ittaqullah dengan makna bertakwalah kepada Allah. Baru cari definisi takwa itu, iaitu buat suruhan, jauhi larangan. Ustaz ulang sekali lagi kata-kata Imam Ibn Taymiyah. Sesungguhnya mempelajari bahasa Arab termasuk sebahagian agama. Ia satu kewajiban dalam memahami maksud Al-Quran dan As-Sunnah serta memahami maksud syarak. Syarak maknanya agama. Dan sesungguhnya memahami Al-Quran dan As-Sunnah adalah suatu kewajiban kerana kedua-duanya tidak dapat difahami kecuali dengan memahami bahasa Arab. Dan suatu kewajiban tidak akan sempurna melainkan dengannya, maka memahami bahasa Arab hukumnya jadi wajib. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Tidak sempurna suatu kewajiban kecuali dengannya, maka dia itu juga hukumnya juga wajib. Ustaz buat contoh. Tidak diterima oleh Allah salat tanpa wuduk. Oleh sebab itu ambil wuduk dulu sebelum salat, baru sah. Itu maksudnya. Suatu kewajiban tidak akan sempurna kecuali dengan dia, maka dia hukumnya juga wajib. Sebagai contoh wuduk sebelum salat. Kita tidak dapat memahami Al-Quran dan Sunnah dengan sempurna kecuali dengan mengetahui bahasa Arab. Maka mengetahui bahasa Arab sebenarnya adalah wajib. Tapi tidak mengapa, tidak salah bila kita tidak tahu. Apabila kita belajar tafsir, baca tafsir dalam bahasa kita, bahasa English, bahasa apapun, baca hadis-hadis Nabi yang telah diterjemahkan, tidak ada masalah. Cuma sebagai tambahan, kalau tahu bahasa Arab, lagi bagus. Itu maksudnya. Okey, Imam Ibn Taymiyah menyebut beberapa contoh. Di bawah ini akan saya, kata Imam Ibn Taymiyah, akan saya sebut beberapa kaedah dalam bahasa Arab. Kaedah, formula dalam bahasa Arab. Pertama, taqdimul maf'uli 'alal fa'il yufidul ikhtisas. Ini kaedah. Mendahulukan objek daripada subjek membawa faedah pengkhususan. Contoh, mendahulukan iyyaka, hanya kepada engkau, daripada na'budu, kami beribadat. Mana subjek? Mana objek? Subjek ni makna yang melakukan perbuatan itu. Kami beribadat. Itu subjek. Kepada engkau, itu maknanya objek yang disembah. Yang menyembah kita. Yang disembah Allah. Yang disembah itu dalam bahasa Arab dipanggil maf'ul, iaitu objek. Sedangkan yang menyembah ni subjek, iaitu yang melakukan perbuatan ibadat itu. Biasanya hadirin dan hadirat, kita akan sebut subjek dulu baru objek. Saya makan nasi. Saya dahulu, nasi itu objek yang dimakan. Tetapi apabila disebut secara terbalik, hanya nasi yang saya makan, maknanya jadi lain. Begitu juga nasta'in. Iyyaka wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau kami memohon. Dia tidak sama dengan kami memohon engkau. Kami memohon kepada engkau. Tak sama. Oleh sebab itu, dengan didahulukan iyyaka baru na'budu, iyyaka baru nasta'in, membawa makna pengkhususan. Iaitu maknanya ibadat dan memohon pertolongan hanya khas ditujukan kepada Allah sahaja.
Oleh itu, jika seseorang memohon, berdoa kepada selain Allah, hukumnya syirik. Sebab doa adalah ibadat. Tadi kita dah sebut, Nabi ada sebut, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa adalah ibadat. Oleh sebab itu, bila ditujukan doa kita kepada selain Allah, kepada wali-wali, kepada keramat-keramat, kubur-kubur tertentu, maka hukumnya syirik yang disebut dengan syirkut doa, syirik dalam berdoa. Na'udzubillah min zalik. Kalau hadirin dan hadirat punya buku yang Ustaz tulis yang namanya Akidah Ahlussunnah Jilid 1, silakan. Pada bahagian akhir Ustaz ada sebut pembahagian syirik. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Syirik besar saja ada 8 jenis, termasuk syirik doa. Kaedah yang kedua, kita singgung juga. Zikrul khasi ba'dal 'am izharun limartabatih. Jadi Ustaz ulang sekali lagi, makna pertama apabila didahulukan subjek, didahulukan objek, baru menyebut objek, baru menyebut subjek, dia membawa makna pengkhususan. Ustaz buat contoh. Kalau kita sebut, saya makan nasi, betul? Saya makan nasi. Tapi dalam ucapan saya makan nasi, terkandung kemungkinan kita juga makan lauk pauk, sayur mayur, buah-buahan. Tapi istilahnya saya makan nasi. Dalam ucapan saya makan nasi, kita tidak menafikan yang kita juga makan selain nasi. Tapi bila disebut, hanya nasi yang saya makan, memang nasi saja. Tidak makan yang lain-lain. Itu sebabnya apabila kita sebut, hanya kepada engkau kami beribadat. Berbeza dengan kami beribadat pada engkau. Kami beribadat pada engkau, tidak menafikan yang barangkali kita juga beribadat kepada selain Allah. Nasta'inuka, kami memohon pertolongan padamu. Betul? Kita memohon pertolongan pada Allah, tapi ayat itu tidak menafikan kebarangkalian kita juga memohon kepada selain Allah. Tapi beza dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kami hanya memohon kepada engkau, tidak kepada yang lain. Itu maksudnya. Kaedah yang kedua, menyebut khas sesudah am, menunjukkan ketinggian martabatnya. Jadi martabat nasta'in, iaitu kami memohon. Setelah menyebut na'budu, kami beribadat, tidak sekali-kali membawa makna memohon pertolongan itu bukan sebahagian dari ibadat. Tetapi justru sebaliknya, bahawa berdoa atau memohon pertolongan adalah jenis ibadat yang paling penting dan paling utama. Perhatikan beberapa contoh. Ustaz ulang. Apabila kita menyebut sesuatu, di mana sesuatu yang kita sebut itu kita sambung dengan sesuatu yang lain, ia tidak membawa makna A dan B. Tak semestinya A lain, B lain. Ada kemungkinan menyebut B setelah A, sebenarnya B itu bahagian dari A. Boleh faham? Ustaz buat contoh. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Pada malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dan roh. Roh di situ dengan makna Jibril. Dalam Al-Quran, roh ada dua makna. Kadang-kadang roh dengan makna nyawa. Sebagaimana sebagaimana ayat 85 dari surat Al-Isra, ayat 85,
Yas'alunaka 'anir ruh. Mereka bertanya kepada engkau tentang roh. Qulir ruhu min amri rabbi. Jawab saja ya Muhammad, roh itu urusan Tuhanku. Sebab kamu tidak diberi ilmu kecuali sedikit. Itu roh dengan makna roh. Lawan dari jasad. Tapi ada juga roh dengan makna yang kedua. Lihat ayatnya. Sebagaimana kita sebut tadi. Turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan roh. Roh di sana dengan makna Jibril. Betul tak Jibril itu adalah sebahagian dari malaikat? Dia tidak membawa makna malaikat lain, Jibril lain. Nah, bila ditanya, apa gunanya Jibril disebut roh setelah menyebut malaikat? Dia membawa makna Jibril adalah malaikat yang paling utama. Jibril adalah sampai mendapat gelaran penghulu semua malaikat karena hebatnya. Kita boleh lihat ayat lain lagi. Allah berfirman pada ayat 238 surat Al-Baqarah, "Hafizu 'ala salawati was salatil wusta." Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Wusta maknanya tengah. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, setelah kita disuruh oleh Allah memelihara salat-salat kita yang 5, lalu disuruh pula oleh Allah dan salat yang di tengah. Apa maksud salat yang di tengah? Salat yang di tengah adalah salat asar," kata Nabi. Jadi ayat itu berdasarkan penerangan Nabi membawa makna peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Makna panjangnya, peliharalah salat-salatmu yang 5, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya dan asar. Bukankah asar itu sebahagian daripada salat yang 5 yang kita wajib lakukan dalam sehari semalam? Mengapa disebut asar setelah salat-salat yang 5? Menunjukkan derajat salat asar itu sangat mustahab. Itu sebabnya kata Nabi pada suatu hari, orang yang salat asar sudah dekat-dekat waktu maghrib. Apa kata Nabi? Tilka salatul munafik. Itu adalah salat orang munafik. Usahakan salat asar lakukan pada awal waktu. Jangan kita delay dengan sengaja. Kecuali terlupa atau tertidur. Itu bab lain. Cukuplah itu sebagai contoh. Nah, kalau Allah katakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mengapa setelah na'budu ada nasta'in? Ini memberi makna nasta'in adalah ibadat sebagaimana kata Nabi. Disebut setelah na'budu, kepada engkau kami beribadat dan kepada engkau kami mohon pertolongan. Ini memberi isyarat bahawa berdoa itu adalah jenis ibadat yang paling utama. Bukan sebagaimana dakwaan setengah-setengah kelompok mengatakan doa lain, ibadat lain. Salah sangat. Di sini pentingnya kita mengetahui kaedah bahasa Arab. Apalagi dalam usaha kita ingin menafsirkan Quran. Abdullah ibn Mas'ud, ini Ustaz sudah sebutkan tadi. Kata, ditanya, jika wahai Abdullah ibn Mas'ud, andai kata Quran itu adalah induknya adalah Al-Fatihah, apa pula induk surat Al-Fatihah? Beliau jawab, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian Ustaz ada jelaskan sudah tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inilah yang telah ditulis oleh Imam Ibnul Qayyim, 3 buku yang jilidnya sejilid setebal ini. Karena sungguh luas tafsiran dari iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Buku tersebut telah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Kalau pergi ke Indonesia boleh beli buku ini, sangat bagus. Hadirin dan hadirat, sekarang kita berpindah pula kepada sabar. Sabar dalam pandangan Islam sebagaimana Ustaz sebut dalam beberapa hari yang lalu, ada 3. Sabar dalam Islam terbagi 3.
Sabar dalam Islam terbagi 3. Pertama, as-sabru fi ta'atillah, sabar dalam mentaati Allah. Yang kedua, as-sabru an maksiatillah, sabar menahan daripada melakukan maksiat. Sabar maknanya menahan. Dan yang ketiga, as-sabru anil aqdarillahil mu'limah, iaitu sabar apabila sedang dicoba atau diuji. Peringkat kesabaran pertama dan kedua, sabar ketika mentaati Allah, sabar ketika menjauhi larangan Allah. Kedua-dua jenis sabar ini adalah jenis sabar yang paling utama. Sebab dengan sabar tersebutlah akan membentuk sifat takwa pada diri seseorang. Takwa. Sebab definisi takwa, buat suruhan jauhi larangan. Oleh sebab itu, orang yang tidak sabar memang tidak akan mungkin dapat mencapai derajat takwa. Okey. Nah, sekarang kita ingin bahas bahagian akhir dari ayat tersebut. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Karena nota ini Ustaz yang baca, Ustaz kira tak payah Ustaz baca nota. Boleh Ustaz jelaskan saja ya secara bebas. Di dalam ilmu akidah, ada satu bab namanya babul ma'iyah. Ma'iyah maknanya bersama. Itu sebabnya kalau tidak salah, pada tahun 1983 atau 82, peringatan awal Muharram telah dirubah kepada Ma'al Hijrah. Kalau tidak salah ketika itu, Menteri Agama kita, Dr. Yusuf Nur. Apa makna Ma'al Hijrah? Bersama semangat hijrah. Ma'a bersama. Kita diharapkan, mudah-mudahan setiap awal tahun hijrah, kita senantiasa ingat semangat hijrah. Apa makna hijrah? Okey, biar kita bahas itu nanti pada bab tersendiri. Oleh sebab itu, dalam ilmu akidah ada satu bab namanya babul ma'iyah, bab kebersamaan Allah. Dan bab kebersamaan Allah ini terbagi 2, al-ma'iyatul ammah dan al-ma'iyatul khasah. Kebersamaan Allah secara umum, kebersamaan Allah secara khas atau secara khusus. Perbezaannya senang saja. Kebersamaan Allah secara khas iaitu dengan semua makhluknya. Allah bersama makhluknya dengan semua makhluk. Kalau kita bawa kepada manusia, semua manusia, dia Muslim ke, dia kafir, dia munafik, dia fasik, semuanya Allah bersama mereka. Tapi bersama dalam bentuk am ini membawa makna Allah mengetahui, Allah melihat, Allah mendengar, Allah berkuasa. 4 paling kurang makna al-ma'iyatul ammah. Betul tak tentang mengetahui ini, Allah tidak hanya tahu apa yang orang Islam buat. Betul tak Allah juga tahu apa yang orang kafir buat? Betul tak Allah tidak hanya melihat, mendengar, berkuasa terhadap orang Islam beriman, tapi Allah juga melihat, mendengar dan berkuasa terhadap orang-orang kafir, menyihatkan mereka, membuat mereka jadi sakit, mematikan mereka. Semua Allah Subhanahu Wa Taala bersama. Ini namanya bersama am. Adapun terhadap orang-orang yang beriman macam kita ini, Allah Subhanahu Wa Taala bersama dengan kita, orang-orang yang beriman. Ini namanya al-ma'iyatul khasah. Al-ma'iyatul khasah selain membawa makna yang 4 tadi, Allah lihat, Allah dengar, Allah berkuasa, apa lagi? Allah mengetahui, ada tambahan 1 lagi yang tidak akan dapat bagi orang yang al-ma'iyatul ammah, orang kafir. Dia tak dapat yang 1 ini. Yang 1 tambahan ini yaitu pertolongan Allah, bantuan Allah, nasrullah.
pertolongan Allah. Idza jaa nasrullah, apabila datang pertolongan Allah dalam perang Badar umpamanya. Walaupun 300 orang lawan 1,200, 3-4 kali ganda, tapi Allah menangkan yang 300 dari kalangan umat Islam karena Allah tolong dengan tentera-tentera dari langit, yaitu para malaikat. Nasrullah. Tapi siapakah orang-orang yang senantiasa mendapat pertolongan daripada Allah? Allah bersama mereka. Banyak dalam Al-Quran Al-Karim disebut, Innallaha lama'al muhsinin. Allah bersama orang-orang yang berbuat baik. Innallaha ma'al mukhlisin. Allah bersama dengan orang-orang yang ikhlas. Innallaha ma'al muttaqin. Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Termasuk innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Semuanya ini adalah jenis-jenis orang-orang yang special, yang khas. Oleh sebab itu, ingin mendapat pertolongan Allah, ingin mengundang bantuan Allah, usahakan saja dalam hidup untuk jadi orang yang suka berbuat baik. Usahakan saja dalam hidup agar jadi orang yang ikhlas dalam beramal. Jadi sajalah orang yang dalam hidup menjadi orang yang bertakwa. Jadilah dalam hidup orang-orang yang banyak sabar. Karena makna Allah bersama orang yang sabar bukan sekedar Allah tahu, Allah melihat, Allah mendengar, tapi ada tambahan satu tadi, apa dia? Allah tolong siapa yang sabar. Yes. Lihat tu cantiknya bila kita faham. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis menunjukkan kesempurnaan puasa seseorang. Bila orang caci awak, bila orang ajak kamu berkelahi, katakan saja ana saim. Aku sedang berpuasa. Jangan layan. Sabar. Memang kalau tak sabar kita juga akan caci dia. Ingat, Allah bersama dengan orang yang sabar, maknanya Allah akan tolong. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu. Okey, sekarang kita coba sambung ayat berikutnya. Jadi ayat utama tadi itu adalah ayat yang 153. Ini sebagai pelengkap. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Janganlah kamu mengatakan terhadap orang-orang yang gugur di jalan Allah bahwa mereka itu mati. Bahkan sebenarnya mereka itu hidup, tetapi kamu tidak menyadarinya. Ustaz jelaskan saja tanpa membaca ya, karena waktu kita sangat terbatas. Apalagi setelah nota ini, kita akan buka tanya jawab. Maksudnya ini, jangan sekali-kali kamu katakan orang yang sudah mati dalam jalan Allah itu, memperjuangkan agama Allah, mati syahid, menyebarkan kebenaran ilahi. Kalau mati, jangan kata mereka itu mati dalam kubur. Sebenarnya mereka itu hidup. Cuma kamu saja yang tidak perasan. Malah dalam hadis Nabi, maaf, di dalam Al-Quranul Karim Allah sebut, mereka bukan hanya hidup, wahum yurzaqun, mereka diberi oleh Allah rezeki. Sebab semua kita tahu, kubur itu ada dua kemungkinan, sama ada kawah-kawah neraka penuh dengan azab, atau raudatun min riyadil jannah, taman-taman syurga. Itu maksudnya. Mereka akan diberi rezeki dalam kubur. Cuma jangan salah faham. Mentang-mentang mereka hidup, lalu kita ramai-ramai minta di atas kubur pada mereka. Tak, bukan itu maksudnya. Allah tidak menggambarkan bahawa orang yang mati syahid itu karena menegakkan kebenaran dalam kubur, mereka sebenarnya hidup, bukan mati. Cuma kita saja yang tak perasan. Kalaupun mereka diberi rezeki, tak sama dengan rezeki yang kita nikmati di atas muka bumi. Kalau kita berbuka nanti dengan nasi, dengan oranges, dengan tamar, itu kita di dunia
rezeki mereka, jangan bahas. Sebab itu perkara gaib. Serahkan saja kepada Allah Azza wa Jalla. Kita teruskan dengan penjelasan berikut. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Dan sungguh kami berikan ujian atau cobaan padamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Coba lihat Allah awali ayat itu dengan walanabluwannakum. Pasti dan pasti kami akan uji kamu. Lanabluwannakum ini dari kata bala. Bahasa Arab, bala itu bukan musibah. Bala membawa makna cobaan atau ujian. Bahasa kita saja selalu mengatakan bala itu musibah. Tidak. Sebagaimana Ustaz jelaskan beberapa hari yang lalu makna tamak. Kalau kita selalu mengatakan tamak itu adalah sifat tercela. Kalau makan banyak, kalau nak mengumpul harta tak kira dari sumber halal ke haram, pokoknya jadi kaya raya walaupun melalui rasuah, walaupun melalui riba, walaupun dengan menipu. Nah, dalam Islam tamak ada dua macam. Ada tamak yang tercela seperti contoh tadi. Ada tamak yang terpuji. Iaitu kita berbuat rajin beribadat karena tamak ingin mendapat ganjaran yang banyak di akhirat nanti. Tamak membaca Al-Quran sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, kedudukan seseorang dalam syurga sangat tergantung berapa banyak ayat Quran telah dia baca. Itu sebabnya banyak hari ini diviralkan. Kita dah bangga dengan khatam Al-Quran. Tapi bagi-bagi 30 orang. Satu juz ini, satu juz B, satu juz C. Akhirnya 30 orang dalam 3 hari khatam. Oh, saya dah khatam. Padahal kita khatam hanya satu juz. Dah, bukan itu namanya khatam. Khatam itu bila kita baca sendiri sampai khatam. Tidak ada salah tak buat macam itu. Tapi jangan terlalu berbangga kita dah berkhatam padahal kita berkhatam bersama 10 orang yang lain, 20 orang yang lain. Tak. Mesti perbanyakkan membaca Al-Quran. Cuma ayat itu menyebut, coba tengok ke kaedah bahasa Arab. Nablu, bala, yablu. Maknanya bala, ujian. Diawali dengan lam pendek, diakhiri dengan nun yang bersabdu. Dalam kaedah bahasa Arab, dia membawa makna confirm, pasti. Sampai 2 kali diulangi oleh Allah Azza wa Jalla. Pasti dan pasti kami akan timpakan kepada manusia ujian. Nah, ada 5 ujian yang disebut oleh Allah di sini. Yaitu rasa takut, rasa lapar, 2, kekurangan harta, bila bisnes merudum, itu juga ujian. Wal anfus, dikurangi oleh Allah jiwa, maksudnya anak kesayangan, cucu kesayangan, suami atau isteri meninggal dunia, itu maknanya Allah uji melalui Allah matikan, wafatkan orang-orang yang kita sayangi. Dan yang terakhir, wasamarat. Kadang-kadang Allah uji dengan mengurangi buah-buahan. Kita dah terbayang dah. Pokok mangga ke pokok durian ke yang telah berbunga dengan subur. Oh, Masya Allah, musim ini rasanya
10,000 itu dapat untung daripada durian yang saya tanam ini. Tiba-tiba Allah turunkan hujan yang lebat, banjir. Akhirnya semua tak menjadi. Itu maknanya Allah uji melalui buah-buahan. Ada 5. Cuma kita nak ringkaskan, apa kata Allah terhadap orang yang dicoba itu? Wabasyiris sabirin. Sampaikan hai Muhammad kepada mereka yang sabar menghadapi ujian-ujian itu. Allah suruh supaya Nabi sampaikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar itu. Itu sebabnya para sahabat apabila mereka diuji oleh Allah dengan sakit, dengan merudum bisnes atau ekonomi, dengan ini dan itu, mereka ucap Alhamdulillah sampai 4 kali. Kalau kita bila dapat nikmat memang ucap Alhamdulillah, tapi sekali. Tapi bila diuji oleh Allah, bukan Alhamdulillah yang kita ucap, barangkali menyumpah-nyumpah. Apabila kita menjual di pasar malam, tiba-tiba dari jam 3, hujan lebat sampai Isyak. Sial betul lah hari ini. Lihat tu. Padahal Allah tidak uji. Para sahabat bila dapat ujian Allah, mereka ucap sampai 4 kali Alhamdulillah. Dijelaskan oleh ulama tafsir, Alhamdulillah pertama, sebab mereka pernah dengar Rasulullah bersabda, Innallaha idza ahabba mra'an ibtala. Sesungguhnya Allah apabila menyayangi seseorang, diujinya orang itu, dicobanya orang itu. Nak kena tahu, kata Nabi, bila diuji menandakan Allah sayang kita, mengapa tak ucap Alhamdulillah? Yang kedua, Nabi bersabda, tak seorang pun yang ditimpa musibah atau ujian, niscaya Allah hapus dosa-dosanya. Walaupun ujian itu tercucuk selumba di kulit arinya. Sekecil itu. Sudah ada alasan bagi Allah untuk memaafkan dosa-dosa kita. Kalau dosa kita dihapus oleh Allah, mengapa tak ucap Alhamdulillah? Syukur. Yes, itu yang kedua. Yang ketiga, dengan diuji kita berpeluang untuk sabar. Berpeluang untuk sabar. Apa kata Allah tentang fadilat sabar? Ayat 10 dari surat Az-Zumar, Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan sempurnakan, beri ganjaran pada orang yang sabar, unlimited. Ada 2 tafsiran, bighairi hisab, langsung masuk syurga tanpa hisab, satu. Yang kedua, Allah akan beri ganjaran, tidak ada limitnya. Kalau macam itu janji Allah, mengapa tak ucap Alhamdulillah? Lihat tu, sahabat faham ini. Kita yang kadang-kadang tak faham. Mudah-mudahan setelah mendengar ini nanti, kita banyak-banyaklah ucap Alhamdulillah, walaupun itu dalam bentuk kadang-kadang ujian atau musibah yang Allah timpa kepada kita. Pertama, karena Allah sayang. Yang kedua, karena Allah tidak hapuskan dosa-dosa kita. Yang ketiga, kita berpeluang untuk sabar. Yang keempat, Alhamdulillah yang keempat, karena ujian Allah atau musibah, ada namanya musibah dunia, ada musibah agama. Musibah agama, iaitu musibah yang menimpa kita, ujian yang menimpa kita, yang tidak ada kaitan dengan dosa. Sekedar ujian saja. Umpamanya, kita dapat anak cacat, kudung tangannya. Kita dapat anak Down syndrome. Kita dapat anak autism. Betul tak dengan sumbing bibirnya,
kudung tangannya. Down syndrome. Betul tak? Itu semua tidak melibatkan dosa. Itu namanya musibah dunia. Ada satu lagi musibah yang namanya musibah agama. Nah, musibah agama ini akan diberi dosa oleh Allah. Apa contohnya? Kita mencuri. Karena hidup ingin mewah, lalu kita mencuri. Karena hidup ingin mewah, hidup miskin, ingin mewah, lalu rasuah, mencuri, menipu. Itu musibah agama sebab dia melibatkan dosa. Contoh yang paling baik dalam hal ini, lihat ayat 30 atau 31 dari surat Yusuf. Apa kata Allah kepada Yusuf? Atau apa kata Yusuf kepada Allah dalam doanya? Yusuf kan pernah digoda oleh Zulaikha. Di satu bilik yang tertutup, Zulaikha sebagai majikannya, Yusuf sebagai hambanya. Karena handsome-nya, cantiknya Yusuf, Zulaikha tertarik. Mengajak dia berzina di tempat yang tertutup. Yusuf tidak layan. Apa kata Zulaikha? Bila engkau tidak penuhi permintaanku, engkau akan dipenjara. Suamiku menteri. Aziz namanya. Kita boleh lihat dalam surat Yusuf. Nabi Yusuf berkata, Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaih. Oh Tuhan, penjara aku lebih suka daripada memenuhi kehendak wanita itu. Memenuhi kehendak wanita itu zina. Masuk penjara padahal dia tidak bersalah. Tidak berdosa. Masuk penjara musibah, berzina juga musibah. Tetapi Nabi Yusuf lebih memilih untuk menerima musibah dunia. Coba kita beri tawaran hari ini kepada manusia hari ini. Barangkali semua kita boleh jawab. Barangkali musibah agama itu kita akan langgar. Itu menunjukkan betapa tingginya iman Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Okey. Setelah Allah Subhanahu wa taala suruh agar Nabi Muhammad sampaikan kepada orang yang telah diuji tadi, sampaikan berita gembira kepada mereka yang sabar, lalu Allah Subhanahu wa taala sendiri yang jelaskan makna orang-orang yang sabar itu, yang layak mendapat berita gembira. Ini ayatnya. Ayat second last. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang sabar, yang layak mendapat berita gembira bila ditimpa ujian itu, ialah orang-orang yang apabila ditimpa musibah, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadirin dan hadirat, ada beberapa pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini. Inna lillahi bukan ucapan untuk orang mati saja. Tetapi semua jenis musibah. Karena aksiden ke, rumahnya terbakar ke, dompetnya atau persnya dicopet ke atau dicuri, semuanya kita boleh ucap inna lillah. Apa sebab? Coba tengok kaedah bahasa Arab. Alladzina idza asabatuhum musibatun. Allah sebut musibatun. Ustaz dah jelaskan sebelum ini. Kaedah English dengan Arab
dia adalah lebih dekat. Musibatun tanpa alif lam, ia membawa makna indefinitif. Sebagai contoh, al-baitu, the house, karena ada al, maknanya rumah tertentu. Beza dengan baiton, a house. Al-masjidu, the mosque. Masjid yang sudah kita tahu dan kenal. Kalau a mosque, dia disebut dalam bahasa Arab masjidun, tanpa alif lam. Allah sebut di sini musibatun, bukan al-musibah. Apapun jenis musibah yang menimpa, boleh diucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malah mau digunakan untuk orang yang mati juga boleh, tapi juga bukan untuk orang Islam sahaja. Orang kafir mati, kita juga boleh sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustaz ada tulis di sini. Apa sebab? Makna inna lillahi, kita semua milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan kita semua mesti balik kepada Allah untuk dihisap. Betul tak milik Allah bukan hanya orang Islam, tapi orang kafir juga milik Allah. Semua kita milik Allah. Betul tak yang bakal menemui Allah bila mati nanti untuk dihisap, ditimbang amalan, bukan hanya orang Islam, tapi juga orang kafir? Itu sebabnya majoriti ulama kata, tidak salah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un disebut bila kita mendengar orang kafir yang mati. Pertama, inna lillahi bukan hanya untuk kematian. Yang kedua, kalaupun ingin digunakan untuk kematian, bukan hanya untuk orang-orang Islam sahaja. Ummu Salamah, suaminya meninggal yang bernama Abu Salamah. Yang kemudian Ummu Salamah ini, karena beliau ingat apa yang Nabi ajar, kata Nabi, apabila kamu ditimpa musibah, kematian ke atau yang lain-lain, hendaklah kamu ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan sambung, yaitu Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairam minha. Sesungguhnya kita semua adalah kepunyaan Allah, dan sesungguhnya hanya kepada Allah kita semua akan kembali. Kemudian sambung, ya Allah, berikanlah aku ganjaran pahala pada musibah ini yang menimpaku, dan gantikanlah untukku sesuatu yang lebih baik daripada yang luput. Karena sempena kematian suaminya, Abu Salamah, Ummu Salamah baca doa ini. Selain inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, juga minta supaya Allah beri ganjaran terhadap kesabarannya, dan Allah beri gantian dengan yang lebih baik dari suaminya yang telah meninggal yang bernama Abu Salamah. Akhirnya, begitu habis iddah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melamar beliau. Rasulullah jadikan beliau sebagai isteri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Berkat doa itu, Ummu Salamah akhirnya mendapat suami jauh lebih baik daripada suami yang pertamanya. Sudah tentulah sebab yang kedua ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga apabila kita accident, tak salah kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan baca sambungannya tadi. Ya Allah, gantikanlah apa yang telah rosak ini, musnah ini dengan kereta yang baru. Boleh. Tidak ada salahnya. Nah, sampai kita ke bahagian yang terakhir. Ingat ya, dalam kaedah, dalam istilah agama kita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dipanggil istirja'. Kalau Allahu Akbar itu dipanggil selalu takbir. Kalau Alhamdulillah itu tahmid. Kalau Subhanallah itu tasbih. Kalau la hawla wa la quwwata illa billah itu adalah hauqalah. Dan untuk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dipanggil istirja'. Okey, kita sampai ke ayat yang terakhir.
Bila seseorang ditimpa musibah lalu dia ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, apa yang mereka akan dapat? Ini dia. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka itulah yang mendapat keberkatan yang sempurna dan rahmat dari Tuhan mereka, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. 3, mereka akan dapat janji Allah, dan Allah tak pernah mungkir janji. Bila dapat musibah, mereka ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka akan mendapat pertama, iaitu salawat daripada Allah. Semua kita tahu, salawat daripada Allah maknanya Allah akan cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita. Allah akan ampun dosa-dosa kita. Yang kedua, selain salawat, rahmat, iaitu kasih sayang Allah, yang kesannya dapat dilihat. Apa kesannya? Bila dapat rahmat Allah, jiwa akan tenang dan tenteram. Tidak gelisah. Karena dia tahu Allah Subhanahu wa ta'ala akan sayang pada dia. Jiwanya akan tenang. Sikap ini tidak sama apabila musibah itu menimpa orang kafir. Yang kadang-kadang orang kafir bila ditimpa musibah sampai gantung diri, bunuh diri, minum racun. Orang beriman tidak. Jiwanya akan tenang. Karena dia tahu, dia datang dari Allah, dia akan balik pada Allah. Dan dia tahu, apa yang luput daripadanya, besar kemungkinan Allah akan ganti dengan yang lebih baik lagi. Dan yang terakhir, hidayah. Nah ini dia, sangat mustahak, iaitu mereka akan senantiasa mendapat bimbingan daripada Allah ke jalan yang benar. Antara lain, suka dengan majlis-majlis ilmu seumpama ini. Dapat bimbingan ayat-ayat Quran, hadis Nabi, iaitu bimbingan yang pasti benarnya. Sama ada dari Al-Quran atau hadis Nabi SAW, apalagi Rasulullah berjanji. Dalam hadisnya, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Ustaz kira topik kita Ustaz sudah selesaikan. Silakan kalau ingin mendapat penjelasan lebih lanjut, rujuk nota yang Ustaz telah kirim di dalam Facebook. Ada bang pertanyaan, tolong. Baki masa ini tinggal 20 minit, Ustaz akan isi dengan beberapa pertanyaan. Pertama, Ustaz akan jawab dulu ya pertanyaan-pertanyaan, minta maaf. Pertanyaan yang datang melalui WhatsApp dulu. Ustaz ada kumpul beberapa pertanyaan, yaitu, Ustaz, pagi tadi ada yang tanya, Ustaz, saya dah ditanya oleh saudara saya dari Singapura tentang tawasul. Apa itu tawasul, Ustaz? Ustaz dah jawab secara ringkas saja, karena banyak pertanyaan. Tawasul maknanya kita mendekatkan diri kepada Allah untuk mendapat redha Allah. Kemudian kita ikuti dengan permohonan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, dalam surat Al-Maidah ayat 35, lagi-lagi Allah panggil, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa btahu ilaihil wasilah. Orang-orang beriman, bertakwalah kepada Allah dan carilah jalan untuk mendapat keredaan Allah. Wa btahu ilaihil wasilah. Dari perkataan itulah muncul tawasul. Tawasul maknanya kita buat perkara-perkara yang Allah suka sebelum kita mengajukan permohonan. Cuma tawasul dalam ilmu akidah terbagi 2. Ada tawasul masyru', ada tawasul mamnu'. Ada tawasul yang dibolehkan dan ada tawasul yang dilarang. Dan karena tawasul dan doa ini termasuk bab ibadat, kita perlu sebut yang dibolehkan saja. Sebab segala yang tidak disebut oleh Nabi kita tak boleh lakukan. Sebab ini ibadat.
Doa adalah ibadat, kita dah sebut tadi. Supaya doa kita lekas kabul, kita hendaklah bertawassul terlebih dahulu. Yang datang dari Nabi ada 3 saja yang boleh. Iaitu dengan menyebut banyak-banyak nama-nama dan sifat-sifat Allah. Umpamanya, Ya Rahman, Ya Rahim, Irhamni. Wahai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, sayangi dan kasihilah aku. Irhamni itu permohonan. Sayangilah daku. Tapi kita panggil dulu Ya Rahman, Ya Rahim. Menyebut nama boleh, menyebut sifat juga boleh. Contoh yang paling baik, permohonan kita ihdinas siratal mustaqim dalam Al-Fatihah. Paling kurang 7 nama-nama Allah kita disebut daripada awal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Yang kedua, bertawassul kepada Allah melalui amal-amal saleh kita. Ini juga ditunjukkan surat Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, itu permohonan kita. Tapi kita awali dulu dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini statement kita, hanya Engkau saja yang kami sembah, hanya pada Engkau saja kami mohon pertolongan. Ini dalam kategori yaitu bertawassul pada Allah sebelum berdoa agar doa lekas dikabulkan dengan amal saleh. Ustaz pernah buat contoh. Andai kata seseorang yang rajin puasa Senin Kamis, lalu dia mengadu pada Allah, Ya Allah, anak saya akan ikut peperiksaan minggu hadapan. Engkau, sebagaimana Engkau tahu, aku sejak daripada gadis lagi tak pernah tinggal puasa sunat Kamis dan Isnin, kecuali ketika aku uzur. Aku juga rajin buat salat malam. Dengan berkat ibadat-ibadatku kepadamu itu, kiranya Engkau berilah keputusan yang cemerlang, terangkanlah hati anakku. Boleh. Ini namanya jenis yang kedua, yang dibolehkan. Yang ketiga, kita mohon orang yang masih hidup agar doakan kita. Umpamanya kita minta seseorang supaya doakan kita, saya akan berangkat umrah bulan hadapan, insya-Allah. Tolong doakan supaya saya dan keluarga lancar. Lalu orang yang tersebut pun doakan. Ini juga ada dalil dari Nabi. Karena Umar ibn Khattab pernah mengadu kepada Nabi, memberitahu pada Nabi akan pergi umrah. Kata Nabi, di Madinah, silakan wahai Umar, walakin la tansani fi du'aik. Tapi jangan kau lupakan aku ya dalam doamu. Pada orang mati tidak. Berselawat boleh. Itu namanya dengan doa, dengan ibadat. Tapi minta pada Nabi tak boleh setelah baginda wafat. Itu sebabnya Umar ibn Khattab lagi, ketika Madinah dilanda oleh kemarau panjang, beliau menemui Abbas, yaitu uncle-nya Rasul. Nabi dah wafat. Kata Umar, wahai Abbas, semasa baginda dulu masih hidup, kepada baginda aku minta supaya didoakan. Bila kemarau panjang, kami sama-sama memohon dalam salat istisqa, salat minta hujan. Tetapi baginda sekarang sudah wafat. Tolong, wahai Abbas, engkau adalah uncle-nya, tolong doa untuk kami. Lalu Abbas pun berdoa. Tak lama kemudian hujan pun turun. Kata ulama akidah, Umar tidak pergi ke kuburan Nabi, minta pada Nabi. Tapi datang pada Abbas. Ini bermakna memohon pertolongan, doa dari orang masih hidup boleh. Itu sebabnya amalan-amalan setengah-setengah puak, menyebut nama-nama orang yang sudah meninggal dunia. Berkat Syekh Abdul Qadir Jalani, berkat Syekh Rifai, Badawi, Sanusi, padahal mereka telah meninggal dunia. Dalam akidah, itu cara yang salah. Ustaz sebut yang 3 ni saja, sebab selain itu semua tak boleh. Baik, itu tentang jawaban soalan yang pertama. Berikut. Ada yang tanya, Ustaz,
Apa perbezaan al-afu, maaf, dengan al-ghafur? Hadirin dan hadirat, kedua-duanya adalah nama Allah. Allah Al-Ghafur atau Al-Ghaffar yang sifatnya maghfirah, memberi ampunan. Al-Ghaffar, Allah Maha Pengampun, itu nama. Afu, Maha Pemaaf. Sifatnya adalah afwan. Al-afu, afu nama, al-afu sifat. Pemaaf. Ada beza tak Ustaz antara kedua-dua nama Allah ini? Ada. Sila lihat di dalam buku Ustaz Al-Asma'ul Husna. Antara dua nama Allah, dalam bahasa kita sepertinya macam tak banyak beza. Tapi dalam bahasa Arab, Al-Maghfirah dengan makna as-sitru. Sitru maknanya menutup. Allah tutup. Sesuatu yang tertulis lalu ditutup. Memang tak nampak. Tapi still masih lagi tertulis. Al-afu dia membawa makna al-mahwu, iaitu hapus. Hapus. Oleh sebab itu bila ada yang berpendapat kalau kita minta ampun pada Allah, maknanya dosa-dosa yang kita buat itu masih lagi tertulis. Cuma ditutup oleh Allah. Tapi bila kita mendapat keampunan, kemaafan, dia tidak tertulis lagi sebab itu sudah dihapus. Itu sebabnya kedudukan al-afu lebih tinggi. Dan atas sebab itu, Aisyah ketika bertanya, "Ya Rasulullah, sekiranya saya merasakan malam itu malam Lailatul Qadar, apa yang patut saya baca?" Coba dengar apa yang Nabi sebut. Hadis sahih. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, engkau adalah Maha Pemaaf. Engkau suka kepada kemaafan. Oleh sebab itu maafkanlah segala dosaku. Minta maaf bukan minta ampun. Bukan faghfirli, tapi fa'fu anni. Itu sebabnya bacaan itu sangat bagus dibaca sepanjang bulan Ramadan. Malah bila-bila masa. Spesialnya pada 10 terakhir bulan Ramadan yang kita harapkan mendapat Lailatul Qadar. Ada yang lain, Bang? Itu dulu. Ya. Itu dulu yang dapat Bapak cari. Ini menjawab soalan yang sekarang. Assalamualaikum Ustaz, di awal kuliah tentang induk surah Al-Fatihah, Ustaz ada mention nama kitab yang telah diterjemahkan ke bahasa Indonesia. Mohon diulang nama kitabnya. Terima kasih. Nama kitab itu dalam bahasa Arabnya Madarijus Salikin. Madarij ini tangga. As-salikin orang-orang yang berjalan. Maksudnya tangga-tangga berjalan untuk menuju Allah. Lebih kurang macam itu. Sesuai dengan maknanya, hanya pada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Kita berjalan menuju Allah. Tentu saja cara yang paling tepat sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih kurang macam itu. Tapi confirm dalam Arabnya Madarijus Salikin. Mungkin kepada tokoh-tokoh buku boleh ditanya Madarijus Salikin, terjemahannya lebih kurang jalan-jalan menuju Allah. Silakan. Berikutnya Izzatiddin. Salam Ustaz, boleh Ustaz tolong jelaskan cara untuk kita mendapat sabar dalam konteks kepercayaan dan penerimaan terhadap qada dan qadar. Okey. Orang yang beriman
dia dapat menghadapi takdir Allah dengan tenang dan sabar. Apa sebab? Bila kita sebut iman, dia bukan hanya iman pada Allah dan Rasul. Kan ada iman pada kitab, pada malaikat, pada hari akhirat dan takdir. Iman pada takdir Allah. Apa itu takdir? Ketetapan Allah yang telah ditulis sejak azali. Kan kita dah sebut sebelum ini, Rasulullah bersabda dalam hadis sahih, Allah suruh qalam menulis apa yang akan berlaku di atas muka bumi ini sampai kiamat. Penulisan itulah yang dipanggil dengan takdir yang terdapat hari ini di Lauh Mahfuz. Dan penulisan itu berlaku 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Itu sebabnya rukun iman yang keenam, kamu hendaklah percaya takdir Allah terhadap dirimu sama ada yang baik atau yang buruk. Khairuhu wa syarruh. Sama ada baik atau buruk. Kita dapat pasangan, baik. Kita dapat anak comel-comel, baik. Kita memeluk Islam, baik. Kita panjang umur juga baik. Tapi kita kadang-kadang ditimpa sakit. Kadang-kadang orang kesayangan kita diambil oleh Allah. Itu maknanya yang satu lagi. Allah hendak uji melalui rasa takut, rasa lapar. Tadi ada 5 ujian utama. Takut, lapar, dikurangi harta, jadi miskin, dikurangi jiwa. Allah panggil anak kesayangan kita dan buah-buahan. Lalu kata Allah kepada Nabi, sampaikan pada mereka yang sabar. Siapa yang sabar? Yang bila ditimpa musibah mereka ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa dia falsafah inna lillah? Daripada ungkapan inna lillah pun boleh membentuk kesabaran dalam diri kita. Inna lillah, kita semua milik Allah. Dia nak buat terhadap kita, itu hak dia. Kita tak boleh komplain. Ya Allah, mengapa ya kau jadikan adik-beradikku semuanya mancung hidung? Aku saja yang pesek. Mengapa yang engkau takdirkan adik-beradikku semua kaya? Aku saja yang miskin. Tak boleh. Kita tak boleh pertikaikan. Dalam satu ayat Allah berfirman, jangan kau tanya apa yang aku buat. Maksudnya Allah, jangan kamu tanya mengapa aku berbuat begitu terhadapmu. Tetapi akulah yang berhak bertanya, mengapa kamu buat itu? Ayat Al-Quran. Maaf, Ustaz lupa ayat yang keberapa, surah yang mana satu. Contoh mudahlah. Kita ada 10 ekor ayam. Kita ownernya, pemiliknya. 3 ekor kita sembelih. 2 ekor yang kita pandang cantik, kita simpan dalam sangkar. Kasih makan, kasih minum. Selebihnya kita hadiahkan. Yang disembelih tadi itu, 3 ekor itu, berhak katanya, mengapa pilih kasih, saya saja yang disembelih, itu yang lain engkau biarkan hidup segar. Macam itulah lebih kurang pemahamannya. Apa saja yang Allah telah tetapkan, ini makna inna lillah. Kita semua adalah milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Dan kepada Allah kita semua akan balik. Coba dengar fadilat atau kelebihan orang-orang yang sabar. Ustaz ada sebut beberapa hari yang lalu ketika turun ayat. Setiap amalan umat Muhammad diberi ganjaran 10. Bi asyrati amsalihha. Lalu Nabi minta, ya Rab zid li ummati.
tolong tambah lagi. Jangan setakat 10. Lalu Allah turunkan ayat multi level, iaitu ayat 261 dari surat Al-Baqarah. Masalul ladzina yunfiquna fi sabilillah hingga akhir. Ayat multi level. Allah ganti berganda-ganda, bukan 10. Setelah turun ayat multi level, Nabi Muhammad minta lagi, Ya Rab zid li ummati. Tolong tambah lagi bagi umatku, jangan setakat multi level. Lalu Allah turun ayat 10 surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah akan beri ganjaran pada orang yang sabar. Langsung masuk syurga tanpa dihisab. Satu. Tafsir yang kedua, Allah beri ganjaran tanpa limit. InsyaAllah, dengan memahami makna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita boleh membentuk sifat sabar insyaAllah. Okey, yang lain. Khalil. Ustaz, apa beza ucapan syukur lillah dan alhamdulillah? Bila dan ke atas apa syukur lillah boleh diucap? Hampir sama antara alhamdulillah dengan syukur lillah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, bila kita dapat pertolongan, kita sebut alhamdulillah. Maknanya segala puji bagi Allah. Syukur lillah dalam bahasa kita lebih kurang dengan makna terima kasih. Thank you. Tapi dalam ilmu akidah ada perbezaan. Pujian dengan syukur dua yang tak sama. Puji-pujian hanya milik Allah. Itu sebabnya alhamdulillah kita selalu artikan segala jenis puji-pujian hanya milik Allah. Kalau syukur tidak. Kita boleh syukur kepada Allah, kita boleh syukur kepada sesama manusia. Kita boleh lihat dalam surat Luqman, Allah berfirman, menyuruh agar anak-anak bersyukur pada mak bapak. Setelah menyebut, Allah Subhanahu wa taala telah jadikan kamu hasil hubungan ibu bapakmu, kemudian dia hamil sekian bulan, kemudian dia susukan kamu selama 2 tahun. Lalu apa kata Allah? Anishkur li waliwalidaik. Hendaklah kamu bersyukur padaku dan hendaklah kamu bersyukur kepada kedua ibu bapakmu. Ini menunjukkan syukur dia boleh kepada Allah dan juga boleh kepada manusia. Mengapa disuruh syukur pada Allah dulu baru ibu bapa? Sebab pencipta yang mengadakan kita adalah Allah, bukan mak bapak. Mak bapak hanya penyebab saja. Tapi alhamdulillah, bila seseorang beri kita sesuatu, kita ucap alhamdulillah. Yang kita puji itu Allah. Segala puji bagi Allah yang telah menggerakkan hati orang tersebut sehingga beri aku sesuatu yang baik. Yes, itu lebih kurang penjelasan perbezaan antara syukur lillah dengan alhamdulillah. Ustaz pernah ditanya seseorang yang mendakwa, kononnya kita tak boleh bersyukur kepada selain Allah. Salah. Sebab itu bercanggah dengan ayat Quran. Syukurlah kepada Allah dan syukurlah kepada kedua ibu bapakmu. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Kita di kawasan Selangor ini, MB yang dulu-dulu itu 2-3 MB sebelum ini, kita selalu jumpa di jalan-jalan, tepi-tepi jalan, signboard atau tulisan, "Malam yashkurin nas, lam yashkurillah." Siapa yang tidak pandai bersyukur kepada sesama manusia, bermakna dia tidak bersyukur pada Allah. Ini menguatkan lagi bahawa syukur boleh kepada Allah, boleh kepada manusia, sedangkan puji-pujian sebab itu hendaklah hanya kepada Allah. Walaupun orang itu telah berbuat baik pada kita, kita tetap akan memuji kepada Allah. Tapi tidak katakan syukur kepada orang yang membagi, tak salah. Wallahu a'lam. Azra'i Ahmad. Bagaimana Ustaz limit tahap sabar
untuk orang yang asyik buat kesalahan atau kejahatan kepada kita berulang-ulang kali. Sebenarnya sabar ini dia tidak ada limit. Kalau ada yang mengatakan sabar itu ada limit, itu hanya salah satu nama nyanyian oleh Ummi Kalsum. Yang kalau tidak salah namanya itu lisabri hudud. Sabar itu ada hadnya. Kita pun selalu sebut. Tapi bagi pandangan Ustaz, sebenarnya sabar itu tidak ada limitnya. Oleh sebab itu, bila kita dianiaya oleh seseorang, terus menganiaya, tinggi derajat kita di sisi Allah bila kita hadapi dengan tidak membalasnya tetapi memaafkannya. Di dalam surat Yunus, Allah berfirman yang artinya begini, balaslah kejahatan orang kepadamu dengan balasan yang setimpal. Jika kamu memaafkannya, itu adalah lebih baik. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak suka kepada orang yang zalim. Dalam ayat itu ada 3 hukum. Balaslah apa yang orang buat padamu dengan balasan yang setimpal. Dia membawa makna adil. Contoh, orang tempeleng kita sekali, kita balas tempeleng sekali. Itu namanya adil. Dalam Islam boleh. Jika kamu memaafkan, itu adalah lebih baik. Nah, ini dalam bab kemaafan. Apa yang orang buat pada kita, kita tidak balas. Itu maknanya maaf. Dan yang ketiga, Allah tidak suka pada orang yang zalim. Makna zalim, orang tempeleng sekali, kita balas 3 kali. Orang tempeleng dengan perlahan, kita balas dengan lebih kuat. Ada 3 hukum dalam ayat yang pendek itu. Cuma Ustaz tertarik dengan Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi dalam kitab tafsirnya Al-Maraghi. Kemaafan ada 2. Kemaafan ada 2 jenis. Afwan mamduh wa afwan mazmum. Ada kemaafan yang terpuji dan ada kemaafan yang tercela. Sekali lagi, dalam bahasa kita Melayu, bila maaf itu mesti terpuji. No. Macam tamak tadi. Tak. Kemaafan yang terpuji ialah jika orang buat kita, lalu kita maafkan dia, berkat kemaafan kita, lalu dia jadi orang baik. Itu maknanya kemaafan yang terpuji. Tetapi apabila orang buat kita, orang hina mak bapak kita, kerja kita memaafkan saja. Dengan memaafkannya, orang yang buat aniaya terhadap kita, membuat dia semakin berani membuat penganiayaan yang lebih besar, yang dalam bahasa kita, akhirnya dia naik tocang. Dia buat kita, lalu kita balas. Dengan membalas itu membuat dia semakin berani untuk membuat penganiayaan yang lebih besar. Nah, itu namanya kemaafan yang tercela.
seolah-olah kita memberi laluan dia untuk buat. Bukan pada kita saja. Dia tahu setiap apa yang dia buat, orang akan maafkan, membuat dia lebih berani. Itu sebabnya menurut pandangan Ustaz, secara peribadi, boleh ikut, boleh tidak. Boleh percaya, boleh tidak. Apabila seseorang yang telah buat jahat pada kita, kita boleh beri syarat. Aku maafkan kesalahanmu. Kalau kamu minta maaf, aku maafkan kesalahanmu. Tapi dengan syarat, kau tidak ulang lagi. Kau tidak ulang lagi, itu syaratnya. Tapi bila kau ulang, tiada maaf bagimu. Tiada maaf bagimu. Bila kau ulang lagi, aku tak maafkan. Bagi Ustaz, kita boleh syaratkan itu sebab itu hak kita. Tak beri pengajaran pada dia supaya dia jadi orang baik. Wallahu a'lam. Ustaz dari Melati Kasim. Assalamualaikum Ustaz. Ada yang kata apabila kita diuji dengan penyakit-penyakit yang berat, tanda kasih sayang Allah kepada diri kita, maka kita rebutlah kasih sayang itu. Yes. Betul, betul. Bila Allah uji kita dengan penyakit, apalagi kanser. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, kanser ni, kalau tak salah namanya syaratan. Ketam. Betul tak? Ketam itu merayap. Kadang-kadang makan masa sampai 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 7 tahun. Bukankah dengan ujian terkena kanser ini, kita banyak peluang untuk istighfar, untuk minta maaf pada Allah, untuk bertobat, untuk mempertingkat amal saleh kita sebagai bekal di akhirat. Bukankah sakit itu satu warning untuk kita akhirnya memperbetulkan diri? Yes, Ustaz setuju? Apalagi Nabi bersabda, innallaha idza ahabba ra'an ibtala. Sesungguhnya Allah apabila cinta, sayang pada seseorang, akan diujinya orang itu. Nah, ujian dalam berbagai bentuk. Habis bang. Kita patut rebut ujian itu dengan mempertingkat amal soleh. Uji. Ustaz, saya nak tanya satu soalan berkenaan dengan hadis 70,000 umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masuk syurga tanpa hisab dan tiada azab itu. Adakah jumlahnya memang 70,000 saja atau jumlah itu ada gandanya? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ramai. Adakah kita berpeluang? Masya-Allah. Memang ada hadis yang menyebut 70,000. Tapi hadis itu bukan hanya itu. Bukan hanya itu. Ada lagi hadis-hadis yang lain. Coba ya sebagai contoh. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut 70 bilangannya dari umatku yang masuk syurga tanpa dihisap. Ketika itu seorang sahabat yang bernama Ukashah memohon pada Nabi, ya Rabb, maaf, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, tolong doakan aku supaya termasuk ke dalam 70,000 umatmu yang masuk syurga tanpa dihisap. Lalu Rasulullah pun berdoa. Akhirnya Ukashah termasuk salah seorang yang akan masuk syurga tanpa dihisap. Mendengar permintaan Ukashah, sahabat yang lain pula jealous. Minta kepada Rasul. Yang lain juga jealous. Minta doa pada Rasul. Rasul hanya jawab secara singkat,
kamu orang semua telah didahului oleh Ukasyah. Itu cara diplomasi Rasul untuk tidak mendoakan mereka. Hanya Ukasyah saja. Sebab bilalah semuanya minta doa pada Rasul agar masuk syurga tanpa dihisap, semua umatnya akan minta pada Rasul. Tapi yang jelas, doa macam itu namanya tawasul melalui orang yang masih hidup. Tadi kita dah sebut bab tawasul. Tapi Ustaz nak beritahu, ada lagi riwayat-riwayat yang lain yang disebut. Yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam jumlah yang banyak, lebih daripada itu. Cuma Ustaz ingin beri satu panduan saja, ringkas saja. Ayat 100 dari surat At-Taubah. Ayat 100 dari surat At-Taubah. Allah berfirman, As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar. Orang-orang dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin, al-muhajirin, wal ansar, al-ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah reda pada mereka dan Allah sediakan untuk mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Dihisap ke, tak dihisap ke, pokoknya Allah reda. Hisap memang hisap, tapi Allah reda dan masuk syurga. 3 golongan. Al-muhajirin, orang yang berhijrah. Coba lihat al-muhajirin. Orang yang berhijrah, ada alif lam. Sudah orang tertentu, the muhajirin, iaitu hanya terbatas kepada orang berhijrah dari Mekah ke Madinah zaman Nabi. Tidak termasuk yang hijrah dari Batam ke Kuala Lumpur. Bukan al-muhajirin. Kita semua akan dihisap. Walaupun kita berhijrah, hijrah dari Singapura ke Kuala Lumpur. Hijrah daripada Kelantan ke Selangor. Itu bukan al-hijrah yang dimaksudkan. Ingat kaedah tadi, al-muhajirin ada kata the. Al-ansar, penolong-penolong setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah. Walaupun kita tolong ajaran Nabi, cinta pada Nabi, kita bukan al-muhajirin, al-ansar. Tapi yang dapat rida Allah dan masuk syurga bukan hanya al-muhajirin, al-ansar, tapi ini ada kemungkinan untuk kita jadi orang yang akan mendapat rida Allah. Iaitu orang-orang yang mengikuti muhajirin dan ansar dengan baik. Miliki akidah kalau boleh macam akidahnya Abu Bakar. Beribadat pada Allah kalau boleh macam ibadatnya Umar bin Khattab. Memiliki akhlak sebagaimana akhlaknya Osman dan Ali bin Abi Talib. Itu cara yang paling tepat. Masuk ke tak masuk ke dalam golongan 70,000 atau lebih daripada itu, tak mustahak sangat. Yang mustahak, pastikan kita mendapat reda Allah. Itu sebabnya dalam beragama kita mesti merujuk kepada 3 kurun pertama yang dipanggil dengan salafus saleh. Apa sebab? Sebab Nabi sanjung, khairun nasi qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Manusia yang paling baik adalah mereka yang hidup sekurun denganku, kata Nabi, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. 3 kurun, Nabi stop, berhenti. Mereka lah para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Ada satu lagi bang? Nak tanya Ustaz, Muhammad Fahmi. Syukur kalau ikut niat kita, boleh ke Ustaz kepada Allah dan manusia? Nak tanya, syukur kalau ikut niat kita, boleh kepada Ustaz, boleh ke Ustaz kepada Allah dan manusia? Apa maksudnya bang?
Nak tanya syukur kalau ikut niat kita, boleh ke? Bolehkah Ustaz syukur itu ditujukan pada Allah dan manusia? Boleh? Boleh? Apalagi kata Nabi, siapa yang tidak bersyukur pada manusia, sama dengan dia tidak bersyukur pada Allah. Ustaz buat contoh saja. Kita dilahirkan oleh ibu kita. Kita telah dibesarkan oleh ayah kita dengan makan, minum, pakaian, sekolah, belajar. Perlu tak kita bersyukur kepada ibu bapa? Perlu. Bila kita bersyukur pada ibu bapa, Allah reda pada kita. Taat pada ibu bapa. Walaupun taat itu paling utama pada Allah, tapi juga taat pada mak bapa juga arahan Allah. Allah sebut dalam surat Luqman juga, wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Jika ibu bapakmu menyuruh kamu berbuat syirik, jangan patuhi kehendak mak bapakmu itu yang menyuruh kamu berbuat syirik. Namun demikian, gaulilah mereka di dunia dengan baik, walaupun dia non-Muslim. Sebab apa yang disuruh oleh mak bapak itu bercanggah dengan kehendak Allah, iaitu syirik. Tetapi tidak menggambarkan betapa wajib kita bersyukur pada mak bapak. Apa kata Allah? Melalui lisan Rasulnya, ridallahi ala ridal walidain. Reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu. Ini memberi makna Allah tak reda jika kamu tidak mendapat reda dari mak bapak. Itu jawapan singkat dari Ustaz. Sekali lagi, syukur boleh kepada Allah dan boleh kepada manusia. Sedangkan memuji itu adalah milik Allah. Kecuali pujian-pujian yang sederhana. Masya Allah Ustaz, sekarang makin sihat. Apa Ustaz jawab? Alhamdulillah. Jangan ditelan bulat-bulat pujian orang itu. Mengapa kita sebut Alhamdulillah? Ini memberi makna kesihatan kita ini Allah yang bagi. Itu maksudnya Alhamdulillah itu. Semuanya pujian orang itu kita balikkan kepada Allah. Itu sebabnya kalau di negara Arab ada orang punya rumah macam istana, bagus, cantik, kita akan selalu lihat di atas pintunya dia akan sebut hadza min fadli rabbi. Ini adalah kurnia Tuhanku. Kalau dia sebagai ketua bahagian atau sebagai bos, director, selalu di depan mejanya itu hadza min fadli rabbi. Ini semua adalah berkat kurnia dari Tuhanku. Itu maknanya pemahamannya. Ada lagi bang? Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, terima kasih. Kita pun dah sampai hampir 2 jam juga seperti biasa. Tapi ingat ya, esok kita akan mula dengan 2 sesi macam biasa. Sebelah pagi jam 10, Ustaz letakkan saja sampai jam 11.30. Kalau selama ini minggu ini Ustaz kata 1 jam, jadinya 2 jam juga. Lebih baik kalau Ustaz tetapkan saja 1 jam setengah. 1 jam Ustaz akan bentangkan, setengah jam kemudian untuk tanya jawab. Mula esok. Sebelah pagi 10 hingga 11.30 dan sebelah petang jam 3 hingga 4.30. Iaitu melalui Zoom. Ustaz hanya ceramah saja, hostnya orang lain. Begitulah pada hari-hari berikutnya, 1 jam setengah insya-Allah. Sampai jumpa lagi. Terima kasih. Segala yang baik-baik itu datangnya daripada Allah. Segala silap salah itu adalah dari kekurangan diri saya sendiri. Mudah-mudahan kita semua dapat manfaat
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.